Droeneuh meuulat hamé kalon lé ureuëng luwat gob, apalagi bak Nabi cocok. Ha, maka bék lé peugah-peugah Nabi meuulat. Bék peugah-peugah lé Nabi Ayub, kiban teungku sakét Nabi Ayub teusebut lam tafsir-tafsir, sakét Nabi Ayub gatai lam asoe iyup kulét. Abéh, mana gatai? Gatai lam asoe iyup, hana pat garo, gatai lam asoe hana pat garo. Nyan, meunan keuh Nabi geutanyoe cit. Nabi geutanyoe Muhammad kon sakét nadak, cuma sekedar demam dan meriang. Tapi Nabi mantong ék geujak jamaah, Nabi mantong ék geujak seumayang jamaah u meulasah, u meuseujid. Teutapi nyang brat sakét Nabi, bak uroe Isnin, 12 Rabiul Awal, uroe keuneuk wafeuet Nabi. Bak watée suboh, lheueh na azan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh u meuseujid?" Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak bak rumoh Nabi. Óh watée teubuka pintoe rumoh Nabi, neukalon teuk lé Bilal, Nabi ka teuéh leumoh that-that. Peue neukheun Nabi? "Bilal, riwang lé gata u meuseujid, peugah amanah lôn siat bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe, geulantoe lôn bak Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal, lôn leumoh that Bilal." Neuplueng Bilal bagah-bagah keudeh u meuseujid, neujak peugah bak Abu Bakar untuk jadi imam suboh. Watée geuteupeue lé Abu Bakar Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Nyan keuh inan, watée Abu Bakar ka pingsan meukaru lam meuseujid. Watée karu, deuh deungoe su bak rumoh Nabi, akhirnya Nabi lam sakét neubeudôh untuk jak peuseulamat jamaah seumayang su. Neubeudôh Nabi, neumat lé dua sahabat, oleh Ali dan Fadal. Trok Nabi u meuseujid, lheueh Nabi neudong imum, neubalek keu ucong sahabat. Peue neukheun Nabi? "Wahai sahabat-sahabat lôn sekalian, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe uroe Isnin 12 Rabiul Awal bertepatan ngon uroe lahé ulôn. Dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata banmandum untuk selama-lamanya." Inan keuh teuklik mandum, hana soe nak bendung ie mata sahabat meubrok-brok, meubrok-brok. Maka Nabi neupuwoe u rumoh, tiba-tiba lam watée duha, taroklah poh 9, poh 10, taroklah poh 9, poh 10. Trok jamé. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Nabi saleuem, neukheun bak Fatimah, "Fatimah, tabuka aneuk pintoe siat na jamé ayah ka trok." Neuplueng Fatimah bagah-bagah neujak buka pintoe. Kutika Fatimah neubuka pintoe, neukalon jamé nyang teudong ikeue rumoh nyan hana geuturi lé Fatimah, hantom pernah geukalon barokon. Bak watée nyan keuh meutot-tot tuboh Fatimah. Meukhot-khot tuboh Fatimah, sang-sang rui bulée, sang-sang leukang asoe bak tuleueng. Dubnan yo Fatimah, geukuk dalam, "Ayah! Han lôn teujeuet yue tamong ayah, hana lôn turi ayah, yo lôn ayah, teumakot lôn ayah." Neukheun lé Nabi, "Aneuk, bék gata teumakot keu jamé nyan neuk. Barangkaho gata jak, barangkapat gata duek, barangkaho gata plueng neuk, di akhé keuhidupan gata meurumpok ngon jamé nyan. Jamé nyan neuk nyang memisahkan kehidupan kita dengan dunia. Jamé nyan neuk nyang peupisah udeb ayah ngon gata. Dialah malaikat Izrail." Inan keuh geuklik Fatimah meukrie-krie raya. "Ayah, pakri ayah, meunyo ayah hana lé, pakri lôn nyoe, pakri agama nyoe?" Neukheun lé Nabi, "Aneuk lôn Fatimah, bék gata gundah, bék gata geulisah neuk. Ramadan nyang akan datang gata meusapat ngon ayah." Rupanya wafeuet Fatimah hana treb lheueh wafeuet Rasulullah, berselisih 7 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan wafeuet Tuan Fatimah. Nyang keuneuk peugah putra, geutamong malaikat Izrail, geuduek lah bak ulée Rasulullah. Ya, geuduek. Geuduek lah bak ulée Rasulullah. Watée ka geuduek bak ulée Rasul, bak ulée timang neuduek Izrail, blah wie neuduek Jibril, blah uneuen. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon gata taklik Muhammad? Pakon gata taklik Muhammad? Peu kheueh gata Muhammad han tatem meupisah ngon donya nyoe? Peu kheueh gata Muhammad mantong cinta keu donya nyang fana nyoe?" Bak watée nyan geutanyong geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Jibril, ie mata lôn ro Jibril kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Tapi Jibril, ie mata lôn ro, ie mata meupisah deungon umat." Maka geulakée idin lé Izrail, "Muhammad, peu kheueh na idin bak gata Muhammad? Lôn hadir ateueh peurintah Allah jak jemput gata. Peu kheueh na idin Muhammad?" Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu idin." Nyan, mi, aduen. Tanda Muhammad makhluk spesial. Izrail tika nyan tugaih, tapi payah geulakée idin bak Nabi Muhammad. Meuseu geujak u tuwah lada geulakée idin, ék na idin. Trok meuseu neuwoe siat teuk na malek meu'ue keu rumoh nyoe. Hai, Po Insyah. Sawa droeneuh. Lôn Izrail. Kobot neuh. Peurintah lé Allah geuyue cok nyawöng gata, peue na idin. Bék ilée lôn, lôn na sinyak saboh teuk gohlom peukawen. Aci jak u rumoh blaih nan. Nyan siban puléh seutrok ibarat mantong. Jak keunan ju. Trok blaih nan kiban na idin, odu bék lôn malaikat cit ban puléh ku mantong. Saboh teuk jak ka pakèk pimpoh, ya beuladeh jak. Meunyoe nyan geulakée idin mat nyoe tuwah lada han neupot ré nyawöng malaikat. Maka geukheun lé Nabi tanyoe, na idin rayeuk idin silakan. Tapi geukheun lé Nabi tanyoe, "Izrail, pakri umat lôn watée lôn ka hana lé?" Inan kheueh geuseuôt malaikat Izrail, "Wahai Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu Muhammad. Umat-umat yang dahulu tidak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk syurga." Inan terseunyum Nabi. Maka geulakée idin Izrail geucabut roh Nabi, nyawöng Nabi rot ubon u ubon. Dari ujong gaki geupeuék nyawöng bak tumét, bak tumét geupeuék bak teuôt, bak teuôt peuék bak keuieng. Watée nyawöng Nabi timang ngon pusat Nabi, iteubiet su lam teunggorokan Nabi. Peue neukheun Nabi? "Izrail, tapiôh siat sakét that tuboh lôn." Neuseuôt lé Izrail, "Wahai Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka neupinah lé Allah. Bayangkan mak lôn, bayangkan aduen lôn, dum ka geupinah sakét sukreut maut, tapi mantong geurasa sakét lé Rasulullah." Nabi Muhammad jaminan, Nabi Muhammad terpelihara bak dau, tapi beliau mengatakan sakitnya sakratul maut. Pakri kheueh tanyoe tuwah lada nyoe bukan jaminan syurga, malah kita ahli dosa. Jawabannya, leubeh, leubeh, leubeh lom tarasa sa. Maka Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neubi ubena sukreut maut, sakét maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah, bah lôn nyang rasa, ya Allah, bék irasa lé umat lôn." Mi, Nabi keuneuk teusut nyawöng neuh, ka bak pusat nyawöng neuh, mantong neumeudoa keu umat. Inilah bukti cinta Nabi keupada tanyoe. Maka tanyoe jok keu umat Nabi bék ulok-ulok. Beusayang keu Rasulullah, maka sangat pantas, sangat wajar takhanduri maulud. Kenapa? Nabi luar biasa mencintai. Maka malam nyoe ureuëng gampông Tuah Lada na cinta keu Nabi. Na cinta keu Nabi. Perbanyakkan selawat keu Nabi. Nan deungoe peue hana? Hai, su hana payah bloe tadi. Nafah hana payah sewa. Teuhah babah teubiet su, bék beu. 1000 goe nyan hana le, muah le 1000 goe, kok jai. Hai. Lheueh seumayang 200, limong boh watée siri, boh bék lé. Umi, ubena ibadah lam Quran, soe yue? Ikan nam soe? Udah. Ibadah, ubena ibadah soe yue? Allah nyang peurintah sembahyang, Allah nyang peurintah puasa, Allah nyang peurintah boh jakeuet, Allah nyang peurintah jak haji. Nyoe bukon? Teuma Allah na geuseumayang? Soe keunan? Kabeh geunoe keunan. Allah na geuseumayang? Hana. Allah na geupuasa? Hana. Allah na geuboh zakeuet? Allah na geujak haji? Nyan mandum ayat teuntang salat, ayat teuntang zakat, ayat teuntang haji, ayat teuntang puasa, mandum ata neuyue lé Allah, tapi Allah hana neukeureuja. Berbicara selawat, awai Allah peubuet barô geuyue. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peutanda mulia hebat Nabi Muhammad. Itanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad hana sadar jeuet keu umat Muhammad. Nabi Adam geupeuamphon desya beureukat Nabi Muhammad. Nabi Adam awai jilée dalam neupajoh boh khuldi ngon Hawa, teubiet u donya. Geusujut Adam ratusan taon, geuistighfar Adam ratusan taon, tapi desya Adam hana geupeuamphon lé Allah. Lôn na peutanyaan malam nyoe saboh. Meunyoe jeuet tanyong, meunyoe jeuet neujaweueb, lôn bi hadiah. Hadiah hana peugah. Tapeugah aju. Hadiah bi 100 ribée, potong pajak 120. Bagaimana istighfar Nabi Adam? Allahumma laka mubuet. I luwa kiban istighfar Nabi Adam? Ha, meukeue. Hana nyoe? Pertanyaan nombor 2. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi, cureh bék tacureh, sakét haté ini. Soe kheun lagu nyan? Nyang pat ka ngon boh u nyoe kuteuruh. Istighfar Nabi Adam lagée doa gurée meulasah sabe, "Rabbana zalamna anfusana wa illam wa tarhamna." Nyan peureuséh ka lagée linto barô jak meunikah ka wakét. Geukheun lé Pak Wakét, "Soe nan linto barô?" "Ferry Gunawan." Na jak beuet, alhamdulillah. Na jak beuet gampông Mangku Daud. Na seumayang, oh, wajéb seumayang, ureuëng Islam. Ha, buka. Meunyoe na seumayang, lôn nak tanyong. Jeuet, silahkan. Aci kheun sigoe doa iftitah. Putra, putra, oke, oke. Iftitah. Iftitah belek kiban phon rah. Allah Akbar kabira. Oh, sampai habéh jih aku. Na lagée hana punya keu nyoe contoh tanyoe. Bak dakeu Rabbana, oh, zalamna anfusana, ko. Ha, meunan cit lagée jeuet umi. Itu istighfar Nabi, tapi Nabi Adam hana geupeuamphon desya lé Allah. Pajan geupeuamphon desya? Tepat 10 Muharram setelah Nabi Adam bertawasul kepada nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn deungon hak Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Adam akan Muhammad, sedangkan Muhammad belum kujadikan?" Geuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, meugrak ulée lôn, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Ya Allah, meunyoe Muhammad hana mulia, han mungken bergandengan dengan namamu, ya Allah." Peue neukheun lé Allah? "Tasadaqta, Adam." Beunar engkau Adam geupeuamphon desya Nabi Adam beureukat Nabi Muhammad. Na hayeue Nabi Muhammad, na hebat Nabi Muhammad. Meunyoe hebat, na pakat meuseulaweuet meunan nyoe. Siap. Let's go. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi, ya Rasul, salam alaika, ya Habibu salam. Shalawatullah alaika, sallallahu, sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Na meuhi mangat? Lagée nyan teuh uroe bak babah. Leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong ureuëng meujasa ngon Rasulullah. Ureueng inong yoh gohlom lahé Nabi hana yum hana hareuga, beutôi bukon? Ngon keureupuk, meuhai keureupuk, saléh meutan keureupuk tawa tanyong. Begitu lahé bayi inong, owa, owa, owa. Icok lé i jahiliyah, ikuruek itanong udeb-udeb. Begitu lahé bayi inong, ipéh babak kurma maté. Pakon ureueng inong ipoh masa jahiliyah? Jawaban jahiliyah, karena perempuan ndak bisa dibawa perang. Karena perempuan jeuet keu aéb lam maka dipabeh mandum masa jahiliyah. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan. Engkau mulia, engkau hebat berkat Nabi Muhammad. Dubna mulia ureueng inong, apalagi ureueng inong ka meusifat seorang ibu. Lhèe tingkat derajat leubeh mulia bak seorang ayah. Nabi geupeugah, "Ummuka, ummuka, ummuka," keupeuet abuka. Hebat mak, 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 barô yah. Lhèe boh bak mak, saboh bak ayah. Mak mengandung, melahirkan, menyusui, ayah mencari, nyang keujeuet soe hebat mak ngon ayah. Hebat mak, lhèe boh bak mak, saboh bak, ujong-ujong jeuet lah teubiet surah, lhèe boh mak, saboh ayah. Oh kon. Hai bak ureueng inong, hai. Ureueng hai, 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 droeneuh ureueng inong, tamthèe meuh ureueng droeneuh. Meuh na meunyum, na meuhai. Teuh neujak u Leueng Putu, na neueu ureueng mukat meuh sapak ngon bawang suboh. Na, pane meuh lam tikde meuh, lam toko meuh, igunci lom nyoe bukon. Emas barang nyang diobral i pasai, barang murah. Capli, bawang, boh tomat, boh reuteuk, boh trueng cawieng, nyan nyang jipreuk bak jalan. Maka dikala droeneuh neujaga droe ngon gét, neutôb droe ngon gét, hana neupeudeuh-peudeuh droe, mantong tamsé meuh. Tapi watèe ka neuobral, ka jeuet keu barang murahan. Kira-kira soe le meuobral-obral ngon tôb-tôb uroe nyoe? Angkeuh. Tiep uroe. Nyan hana sie nyang bak TikTok, nyang wét-wét mantong tiep uroe. Cudek keunoe, cudek keudéh. Nyang bak TikTok, hana peugah lagèe ureueng keunong setrum listrik tu. Peue-peue nyang viral, ureueng dua thôn likot bang-bang TikTok, ureueng inong ngon daster bak dapu ju, sikok bagi duo, sikok bagi duo. Na malèe lam tan. Nyang jinoe peuta viral inoe. Ah, mudah-mudahan. Ah, ya, paham lé. Apa kata ada cinta di seberang sana? Peue-peue nyang viral, malèe tan lé. Nyang keujeuet bèk meunan ureueng hebat, ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, maka beuleu seulaweuet keu Rasulullah nan deungoe. Hai. Bak saboh uroe, ho ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong. Ureueng agam deungoe. Geutanyong lé Aisyah, "Ya Rasul, na lôn, bagaimana perempuan yang baik?" Ah, deungoe beugöt, nak jeuet keu ureueng inong nyang gét. Geuseuôt Nabi, "Perempuan yang baik yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki, yang merasa," peue saboh teuk dua ko. Meurasa malèe watèe ikalon agam, meurasa grogi watèe ka na ikeue ureueng agam. Óh ikalon lé ureueng agam nyan malèe that-that ju, sang-sang durui bulèe-bulèe teuh. Nyan ureueng inong nyang gét. Dan lam kitab bak meukawen ka na geupeugah, mita dara barô lé gata, óh tangieng ucong jih, han ngieng ucong gata. Blak tangieng ucong jih, bluk ngieng u yup. Nyan jeuet cok keu peurumoh. Man mia awak tuwah lada, tangieng ucong jih, sangak ucong nyoe. Tumpang ié lam peungieng. Ha, nyan meunyoe modal nyan peurumoh bang, bèk la'an keu peurumoh, keu awak likot moh hana pakèk. Nan deungoe, maka perempuan yang baik siapa? Ibunda na, maka tanyoe ureueng inong payah tacok contoh bak Aminah, sidroe dara lam duson nyang anggon mamèh serta mempeusona, meubudi akhlak sopan ngon santôn. Boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara, lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Hai gata gadih-gadih tuwah lada, cok tauladan bak Mi. Watèe blah seulangké Abdullah geukirém bak rumoh Aminah jak tunang, Aminah hana geuteubiet lam kama, hana geuteubiet. Nyoe tunangan uroe nyoe, nyoe lagèe nyan lom. Wah, takeuwöm. Tunangan uroe nyoe, asai ka tunangan ka peugöt lé nyoe peureudana keunoe. Ekor. Oh, dekor. Ha, peugöt dekor. Meusé tunangan na linto barô Fikar. F. Tunangan ngon Elisa Fitri. E, cok. F, love, A. Peugöt gamba incien. Ha. Phon beudôh ureueng tuha. Meusé awak lancok tunangan kanoe. Kamoe dari lancok trok teuka tuwah lada. Heuet kamoe nak pot bungong nyang na i tuwah lada. Bungong i tuwah lada ipot bèe meusab-sab keudeh u lancok trok teuka. Bak peugah ipot bèe pot-pot ka bak kanco peue bèe lom. Adoh peugah-peugah bungong bèe kèe han patéh lé bungong bèe. Ranteng ka patah-patah mana-mana bungong lom. Meunan ka keuho maju. Seuôt blah nyoe, alhamdulillah, dari lancok jiôh teuka neujak u tuwah lada. Beutôi na bungong di rumoh nyoe, tapi bungong jiôh manyang that-that. Payah neucot ngon reunyeun, na aneuk reunyeun 20 aneuk barô trok, ka 20 manyam lom. Seuôt ureueng julok ureueng lancok, jangankan 20, 25 kamoe ba. Teuma kamoe malam nyoe muba dua aneuk keu tanda nyang bungong kamoe, watèe meuyak cok muba 18 aneuk treuk. Ka kli raba, ka beudôh ku agam. Jak keudeh jak pusok incien. Phon pusok keu inong. Alèh pusok keu agam. Alèh jak inong-inong han sép buet mak jaroe. Peugah jaroe meunoe lah. Beutôi. Ha. Nyan soyu ah. Soyu ya pane adat ah. Meunyoe na gurèe-gurèe tuwah lada nyang peugah jeuet ata meunan, peuleumah kitab bak lôn, insya Allah kon mulèe neukucong punggong-punggong neukuliah. Nyoe lôn peuingat malam nyoe, beuh, tanyoe na adat droe, na syariat huköm Allah, bèk ulok-ulok. Ilôn yah ék kè, yah ék kè, kè na teupeu. Uroe tunangan nyan keuchik na geujak, imum na geujak, nyang yah agam-agam, yah inong tuha, po Isyah, po Minah, po Hendon na geujak. Lheueh peugah haba ureueng tuha, nonton sama-sama burông nyan pusok-sok incien. Ka awaknyan dua bangai mugom, keuchik ngon imum pakon ngak-ngak sinan. Nyoe lam manah malam nyoe, bèk ulok-ulok. Nyang kon-kon nyang nyoe-nyoe bèk peujeuet-peujeuet huköm. Gara-gara buet salah, tabiarkan salah nyan berkembang, saboh saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Paham kè? Ah, ulok-ulok. Na, na. Na apa hana? Oh, nyan meunyoe na payah kheun teupeue. Hai taeun palis. Nam phom? Nam phom? Hana payah ekor-ekor nyan hari. Ma tanyoe meunikah jameun, yah lampôh u deh ma tanyoe lam blah. Na tanyoe bak. Ka hana ekor-ekor nyan hari. Tapi taakui Bupati Aceh Barat Pak Tarmizi pih hormat mengeluarkan sebuah statement hukum di Meulaboh, ndak boleh lagi tunangan tukar-tukar cincin. Ini melanggar dengan peraturan Kota Meulaboh. Sibak agam Pak Tarmizi. Gaknyan hana peugah-peugah perubahan, perubahan, perubahan laju nyan. Ya, hai. Nyan nyang beutôi hana ôk-ôk kampanye. Di kampanye ôk-ôk sama-sama neupiléh lôn. Insya Allah, meunyoe meunang lôn, tapeugöt nanggroe beumeusyariat. Takbir, Allahu Akbar. Sang-sang kon prang sabilillah deh. Entak ngon hak nam pu teupeu lom. Dua buah-buah, insya Allah, insya Allah. Nyang bèk dua, insya Allah. Nyang meusti tajak u kantô nyoe, Pak, kamoe, tuah lada, tim droe na, Pak, peugöt jalan kamoe keudeh. Insya Allah. Peue kheun lam proses. Tajak thôn keudua lam proses. Thôn keulhèe lam proses. Thôn keupeuet geuseuôt, teuh meunan sigoe trok beugöt. Nyan tamah lam saboh treuk. Nah, nyan tamah yue keudroe lam peue? Lam meucadub bak mim teubarèh, lam mim teubarèh ma, ka yue barèh keuh lam. Bukai, woe bak sa keunoe. Kubur. Ya, Teungku meutuah ureueng syik lôn uroe nyoe, lôn mohon malam nyoe. Adak jeuet gampông Tuah Lada mengeluar sebuah kanun, tunangan mesti lagèe era jameun. Bèk lé model-model nyang model nyan iteubiet di luwa nalar huköm. Nan deungoe. Syariat tetap di depan. Apabila adat berlawanan dengan syariat, ubah adat cok syari, na jeulaih. Na jeulaih. Nyang gata ya inong-inong. Pandarang. Tuha mandum usang. Sebab teuka meusapat bunoe ka soe jih. Teuka meusapat tuha ngon muda, nyang muda hi tuha, nyang tuha ka hi muda. Ha, bukan. Na deungoe peue hana? Meunyoe meunan hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad, beu le bak babah beuseulawat keu Rasulullah. Bèk beu-o nyang mulai teungoh beungoh ju, sampoe brôk. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin. Tinggai beu-o. Sambilan rhah pingan, cok gabôh rhah pingan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Pingan lhèe pahala meurumpok. Sambilan rhah breueh lam kosmos. Ya, na neujak beuet mi. Breueh dari pat jeuet. Padé ka beutôi. Asal padé dari pat? Lam blang. Nyoe hai lam blang, bah kon man. Peupahe jawaban. Asal muasal padé bak nur Nabi Muhammad. Watèe Allah neupeugöt Nur Muhammad, neupeugöt ceureumen hayah teumpat ilôh droe. Nur Muhammad ilôh droe bak ceureumen, malèe ngon Allah kareuna lagak that hi. Nyan Nur Muhammad, inyak nur tanyoe laén lom. Teu droe lagak, ngon si Erna lagak lom. Tapi Nur Muhammad malu kepada Allah. Nur Muhammad malèe keu Allah. Ya Allah, malèe lom. Iteubiet reuôh nam neuk, peuet neuk sahabat peuet. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, keulimong bungong mawö, nyang keunam geupeugöt padé nyang keujeuet watèe pajoh bu sunat Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Alheuh nyan watèe rhah breueh, usahakan berselawat. Sambilan ramah breueh. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Breueh até darah, pahala meurumpok. Lakoe beulagak asu sambung lakoe deh. In qila zurtum bima raja'tum. Oh, ma seumangat rumoh tangga lagèe nyan. Meusapat syekh syong dua boh. Ya agam syekh, ya inong syong. Ha, gampang. Ya meunan, beu le seulaweuet nan deungoe mi. Ubat galau seulaweuet nariyah nan doa. Si meurangkasoe nyang kheun seulaweuet nariyah tiep suboh 40 goe, seulama 44 suboh, Allah kabulkan hajat. Kiban seulaweuet nariyah mak? Na neujak beuet sirum tadin. Na tom peunah neumeuseulaweuet lam zikir raya sôk. Allahumma shalli shalatan. Wa tanfariju bihil kurabu, wa tuqadha bihil hawaij, wa tunalu bihir raghaib. Ajo nan. Teungoh beungoh habéh. Nyan seulaweuet nyan neukheun 40 goe tiep suboh, oh teungku, hai takheun kok jai. Hai, bèk neuboh irama. Meunyoe lagèe irama lôn kheun tanyoe, 40 goe minggu lusa lheueh. Makiban cit, Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala. Maka perbanyakkan selawat. Nan deungoe mi. Hai, nan deungoe. Geubloe saboh tasbih digital. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli. Neukheun jih lôn uroe nyoe beuna 1000 goe. Ho nyang jak ba jih. Ba. Teuh seupôt blah neu. Lhèe goe meukeun. Bèk lé gadoh ngon lagu, nyan cok lagu-lagu tiek lam parék keudeh. Nyoe jani inong sibuk ngon lagu teuh uroe, ya Allah, nyang tuha-tuha lagu tuha. Meuseu na umu 40, 50 nyan, happy tamala lah. Teungoh rurôm roh lakoe na geuwoe-woe. Di mana pun ada bayanganmu, di mana pun nampak dirimu, lam lungkiek dapu deuh dirimu, duhai Bang Fauzi. Balik, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad. Nan deungoe mi. Nan deungoe. Meunyoe meunan woe bak tanyoe ka lheueh takhanduri mau. Meunyoe meunan maulud itamong lam beutôi ibadah. Khanduri ibadah, khanduri syukur nikmat, teuh nikmat lahé Muhammad. Meunyoe meunan ibadah nyang talakukan barô geubri pahala lé Allah, beu ikhlas. Na ikhlas neumulod? Bit. Meunyoe ikhlas lôn nak tanyong, soe lôn neusie manok potong ngon manok gampông. Nyan nyang beutôi gampông. Gampông laén le manok gampông isôt. Nyoe potong isôt. Manok potong jeuet sie jeuet man amanah lôn beuleuheun that meunyoe neusie manok mirah. Nyan manok mirah meunyoe hana carông-carông ureuëng tagun, teumasak ngon silop swallow mangat kab silop swallow bang. Peuteubiet u meulasah nyang mangat-mangat, asoe fa, asoe dada, sayeuep ngon takue uet keudroe rumoh. Muloh sikhan ukeue bak meulasah sikhan iku, ha, pajoh keudroe. Udeueng geubloe pasai nyang rayeuk-rayeuk wat bacut, geu-eu bak iku nyang pleh 50 wat geuba. Nyoe ladôm iba meulasah bak reu boh liat icang meulasah. Lôn peungalaman bang jameun, lôn meudike mulod jameun. Cukôp seumangat meudike, lôn syeh. Mang ridap panggong rab pedah. Duek kamoe duek bulat dikelilingi. Nabi neuyupeh-yupeh geundrangan ngon tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thon hijrah Nabi prang-prang cukôp seumangat kamoe. Tai bagi bu cukôp gairah, ilôn nak pajoh bu nak kab pat manok reundang, paih lôn kab ka bak reu ya Allah. Mangat cukôp mé lanya buet. Ha, ba nyang mangat-mangat meulasah nan deungoe mi. Hai, nan turi kiban ikhlas. Ikhlas semata-mata karena Allah. Bék mulod karena hana mangat ngon gob. Hai kak, na neumulod. Kiban kumulod lôn ka inong keuchik. Hana kumulod hana mangat kan lé gob. Hana ma. Hai neumulod, mulod lah lôn inong tuha peuet. Meunyoe meunan bék lil hana mangat, beulillah. Watée neupeubuet ibadah karena hana mangat, adak pahala pih hana mangat. Itanyoe ureuëng inong tiga lam gampông mantong hubungan sosial. Jak bantu-bantu rumoh syedara teukauri keureuja. Nyoe bukon? Jak troh kacang, jak troh keurupuk nyang dara-dara, jak pasang kaca. Nyoe jameun na boh kaca. Inoe hana lé kana awak peulaminan jak boh. Jameun tem kawen mak tanyoe, oh, meusapat i rumoh po minah, po insyah, po juwoi. Oh, madu hai woi, oh, kah payah meukawen. Nyan jameun, nyan hubungan nyan tem ijak bak gob bék na lam pikeran nak ijak bak lôn salah. Jak ju bak gob bék teubayang ijak bak lôn. Karena watée niet tajak bak jih nak ijak bak tanyoe, watée hana ijak ujong-ujong keucé. Maka peurtama beuikhlas. Nyang keudua, bak mulod bék na ata hareuem. Manok beuhaleue, iték beuhaleue, kaméng beuhaleue. Bék sampoe mulod ituah lada gadôh manok i langgien. Ideh bak ujong toe beumeusuri gadôh manok ideh. Ikheun lé yah aneuk miet pajan mulod mai. Uroe Minggu, magun Sabtu man manok payah tapuwoe, hai uroe Sabtu bukon na ka bèrèh. Padub boh manok agam lhèe, iték peulati lhèe. Poh 5 suboh iwoe lakoe ka ipuwoe manok ka lheueh meuték-ték. Peurumoh pikeran, dipat lagèe deh nyoe. Pareksa, pareksa lheueh mulod rupanya ka manok po dôn sagoe jih reuek gadôh. Nyan manok cu hanjeuet keu mulod. Alèh nyan bèk neumulod ngon péng hareuem. Kadang-kadang meu'ah cakap na aneuk agam teuma lam baroe beureutôh sulot. Iteubiet péng 15 juta peugöt mulod, ndak boleh. Apalagi péng leupie, péng sabu-sabu, hanjeuet mulod. Teuh lom nyak bèk neumulod ngon péng riba, ata neupeugah lé phon bèk meunoe. Péng simpan pinjam rentenir dan bank keliling. Lôn nak tanyong, na itamong u tuah lada nyoe? Na, na itamong, na. Nyang keudua, na neucok? Hana. Han mungken itamong mi hana soe cok. Pakon itamong, hana soe cok. Pakon geucok, kana itamong. Nyan peureuseh pakon bang neulét kana iplueng, pakon bang neuplueng kana ilét. Nyan lagèe nyan cit. Hai. Nyan péng nyan riba. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 200, meunan miseue. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 100. Peuleubeh bak kadar utang, nyang mana peuleubeh nyan lam janji akad utang itu riba. Riba, ujong-ujong beukah. Kan mandum ureueng geuteupeue péng nyan riba. Nyoe bukon? Neuteupeue riba? Teupeue. Neuteupeue riba nyan desya? Teupeue. Neuteupeue desya nyang tamong neuraka? Teupeue. Teuma keupeue neubloe? Keupeue neucok? Keupeue neucok? Neuseuôt. Meuri, seuréng cok seungab. Lagèe ureueng seulak, na kacok péng lôn. Na lôn. Ha, nyan lagèe nyan siat. Hai, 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 hai. Tanyoe na akai keu Allah. Pakon keu Allah Taala hana turi? Pakon hayeue deuh huköm Allah? Punya akal tapi tak berpikir. Punya hati tapi tak merasa. Kita sebagai manusia yang punya pemikiran, maka kalau tak kenal Tuhan, maka seperti hewan lagée lembu. Bék beungéh neuh keu lôn. Boh cuntoh, nyoe droeneuh siureuëng na akai mandum, neuteupeue nyan desya, neuteupeue nyan riba, neuteupeue nyan neuraka, tapi keunan neujak. Akai na, taboh cuntoh nyang hana akai saboh. Tapeuhu apui bak sagoe nyoe. Nyang inan intan keudée nyan tapeuhu apui. Intan rak nyan. Taparoh leumo rideh peuet boh. Hu apui ubé panggong nyoe. Taparoh leumo 10 boh. Leumo hana akai, tapi trok ngon parang tajam. Ibloh lam apui, peue gisau likot. Göt treuk. Leumo hana akai, taparoh lam apui, ibloh lam apui, peue gisau likot. Leumo hana akai, iteupeue apui tutong, itanyoe na akai, lam apui, lam apui, lam apui. Alasan hana pat kungieng laén. Hai, leubeh brat peudeh lam konflik cupo, lakoe hana beubaih mita péng, tanyoe hana beubaih tajak-jak, tapi hana ureuëng maté deuk di Aceh hana. Cukôp peudeh udeb lam konflik, yah sinyak hana beubaih geumita péng, teukeudi geujak u lampôh, beungoh geujak timang, teungoh seupôt keumong. Woi glé peue pisang, peue raider, peue belek raider nyan. Apa tu, Pak? Pisang, Pak. Wow, besar kali pisang Bapak. Geuseuôt lé pak nyan, pisangnya agak besar, kepalamunya besar lagi. Maksud geuh nyan ulée mu pisang, ipike teuntra ulée teuntra, pai beudua. Hana beubaih mita péng lam konflik, hana beubaih. Tapi hana ureuëng maté deuk. Teuma malam nyoe pakon lapangan keureuja teuha, mita péng mangat, pakon neutem raba lam péng hareuem, lôn jaweueb. Pakon ureuëng beuhe korupsi, pakon ureuëng beuhe sogok menyogok, pakon ureuëng beuhe meukat sabé, pakon ureuëng beuhe peungeut gob, pakon ureuëng beuhe geumulon té. Geuteupeue nyan desya, hana deuh lé neuraka. Pakon? Hadih Nabi. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia geutôb até lé Allah untuk nanggroe akhi. Tateupeue desya, tapi hana deuh lé neuraka nyan. Hana deuh lé apui neuraka nyan, han deuh. Pakon geutôb lé Allah keu jeuet geutôb? Kareuna lam ulée tanyoe heuet duni. Cuntoh, sidroe ureuëng hawa lôn beujeuet keu dewan, beugeurumpok duek kursi parlemen, uang dimainkan. Lôn hawa beukaya raya, lôn pakèk moto Rubicon, Land Cruiser. Beuleu péng langkéh lôn rumoh lhèe tingkat, i gampông nyoe bukheun keu lôn abang da. HP paleng ubit Samsung S25 Ultra atau HP Z Fold lagèe keulokah dua pintoe. Rukok lhèe goe limong. Hawa teuh beumeunan, maka hana mustahil roh tameukat sabé. Ka kaya teuh. Lôn hawa, lôn beuleu beulanja, roh mukat-mukat droe. Keujadian Bunda Eliza nyang geudrop di Banda Aceh, peureté mahasiswi-mahasiswi nyang keujadian ban baroesa. Alasan pakon, lôn hana péng Bunda, lôn hawa keu HP iPhone 16, atai teubiet baroesa. Rupanya untuk nak na péng bloe iPhone 16, payah peubloe iPhone nyang kana ilée. Pai teupeue zina nyan desya, pakon rhot keunan geutôb lé Allah Taala, pakon? Kareuna lam ulée duni. Ha, han mustahil. Maka teujawab malam nyoe, pakon ureuëng geuceumeucue, pakon geukorupsi, nyoe kheueh gara-gara. Bak sayang that keu peurumoh. Woe u rumoh ikheun inong, "Papa." "Ya, Mama." "Papa di kantor kan bidang keuangan, Pa." "Ya, Ma." "Kenapa sih Papa nggak ambil uangnya sikit aja? Mama nggak mau lagi naik Avanza, capek kali ambil Avanza. Kalau ada urut itu gerdak-gerduk, gerdak-gerduk kayak gitu. Mama maunya kan HRV pakai sunroof. Ma, Papa kan ada uang, ambil aja dikit di kantor. Kali Papa demi burung tujuh nyan kacok péng kantô." Thon ukeue teuseret kasus KPK gara-gara peuturot donya. Keujeuet menjadi. Nyang keudua geutamah lom lé Nabi, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba." Memikirkan akhirat geubri hikmah lé Allah, geupeuudeb até nyang ka ma. Toh kheun manoe. Até nyang ka maté. Toh contoh, 1000 rupiah péng gob teuingat, "Ya Allah," neutanyong teungoh, "Min aina?" Dari pane 1000 rupiah? Dan beuteupeue mak, uroe akhirat singoh, bék la'an taseuôt ata hareuem, haleue bang hai seuôt. Lôn boh ceurita én deungoe. Masa Nabi Allah Musa, meunyoe hana salah lôn, meunyoe kon Musa, Nabi Isa. Na sidroe ureuëng kaya meuninggai, meuninggai aneuëk geuh. Han ilée geuseumiyueb aneuëk meunyoe hana ureuëng jaga kubu. Geupeugét lé peungumuman, "Peungumuman, soe tem jaga kubu aneuëk lôn seulama 40 uroe, seupeurlhée hareuta lôn, lôn jok." Na hareuta 15 M, 5 miliar geubi péng keu ureuëng keumiet kubu 40 uroe. Ubena ureuëng mukiman Langgien keunan meusapat mandum. "Bah lôn jaga, bah lôn jaga," dudoe geukheun. Syarat jaga kon i ateueh kubu. Peucit kueh kubu saboh treuk iyueb. Bui sampéng manyét. Ikheun lé ureuëng jak, "Meunyoe lam kubu tajaga kubu, jaga keudroeneuh." Beudôh jak woe, tinggai teuk ureuëng gasien. Ureuëng gasien nyan hareuta dua macam, galang ngon taloe. Buet geuh nyan koh-koh kayée watée uroe. Geukoh kayée ngon galang, geucok taloe geutarek. Meungingat ék u glé lawét nyoe tutong that uroe, beu-o geu ék u glé, meugeujak jaga kubu. Kueh tauruek dua boh, uruek manyét saboh, uruek ureuëng jaga saboh. Rupanya malam peurtama trok Mungkar Nangkir kon bak manyét geujak, bak ureuëng jaga. Geukheun lé geuh nyan, "Ho, kon lôn, pat manyét?" "Ka beutôi, kah ju ilée." Geutanyong teuk man rabbuka, man imamuka, man kiblatuka, mandum jeuet geujaweueb. Tanyong lumboi dua, pane péng ka bloe galang. Lheueh na galang, soe po kayée ka koh. Lheueh ka koh kayée, ho ka ba kayée. Péng kayée nyan ho ka ba lom. Peusoalan galang mantong gohlom taloe, galang mantong rab 30 malam. Lheueh buet geudeungoe teuk, geukheun lé po kubu, "Pakon teungoh? Kon neupreh 10 malam teuk lôn bi péng. Ata nyang ka kujaga 30 malam hana payah bi péng meuseuleubeh tadi. Nyoe pat galang-galang lôn, taloe-taloe lôn, cok keudroe di baju." Ha, ayo deungoe jaweueb uroe akhirat. Keuneuk peugah bak tanyoe putra. Dum ata haleue susah tajaweueb, apalagi ata ha. Mak, lôn peusan bak droeneuh, mak. Na pengen lam udeb bék le that abéh biaya, na pengen? Na pengen? Meunyoe pengen udeb bék le abéh biaya, udeb bék teuga that meugaya. Gaya penyebab habéh biaya. Droeneuh neuh udeb lagée ureuëng jameun udeb mantong. Kiban keu ureuëng jameun, jak balaku linggang, pinggang balaku ija, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Nyan peue makna bahasa ureuëng jameun nyan? Hidup syukuri nikmat yang sudah ada. Nyoe di gaya ngop. Beudôh tuah lada jak Kota Merdu Pidie Jaya. Teuta-eu gaya, brrr. Kacamata itam, tas sampéng, alah mak oi. Sang-sang kon peurumoh sekda gadeh. Teutrok tuah lada meukinong sekdes na soe tueng. Teuta-eu gaya peurumoh ngon lakoe 60 derajat beda. Teuta-eu ucong peurumoh pih kheun, "Masya Allah kakak nyan, tabarakallah." Ta-eu ucong lakoe, "Innalillah." Bék le gaya, na deungoe mi? Hai, na pengen bahagia? Na phai sikrek kalimat bak lôn nyoe. Ini konteks tasawuf. Na phai, neutuléh bak status WA siat tu. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata, tapi bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Lôn boh cuntoh. Droeneuh neuduek bak teras rumoh ngon lakoe neuh lagée lôn duek nyoe. Nyoe droeneuh duek, nyan lakoe neuh duek. Neungieng bak jurông ikeue rumoh, gob seupôt jak meu'en ngon lakoe. Droeneuh leupah tho. Igob jak meu'en ngon lakoe, jaroe bak kiéh lakoe, hinoe. Isawak keueng cuma bahu lakoe rab isawak. Neu-eu droeneuh paih sakét até neuh. Neukheun bak lakoe, "Neu-eu gob, seupôt jak meu'en. Droeneuh saho hana ba lôn." Nyan soe kheun tanyoe nyang duek bak teras, sang-sang bahagia lagée ureuëng jak meu'en. Rupanya ureuëng jak meu'en nyan ikat lalu cong tanyoe cit. Icukéh peurumoh ilikot, "Dek, na lôn bang." Eh, ka eu awak jih. Bak trah rumoh iduek bahagia ka lagée kah tiep uroe ka beukajak. Teupareksa bandua hana bahagia pakon, hana mensyukuri nikmat yang Allah beri. Meunyoe meunan, udeb teunang bahagia, udeb nyang syukur akan nikmat yang Allah berikan. Nan deungoe. Woe bak sot lom nyang keudua, Maulid bék na ata hareuem, lôn mohon di Tuah Lada. Ho ka peurangkat-peurangkat desa nyang keuneuk-keuneuk abéh. Peue keuchik, peue tuha, peue tuha lapan, ci sigoe malam nyoe beuseupakat di ujong jabatanmu, menolak keras bank keliling rentenir nyang na i Tuan Lada. Peugöt spanduk sikrek, "Kami menolak bank keliling rentenir simpan pinjam yang berunsur riba." Apabila cit ka tamong, sigoe dua goe meupeuingat, keu lhèe goe kah-kah Honda-Honda Revo sigoe lam blang aju. Ha? Hana soe tham-tham. Hati-hati. Nyang leubeh-leubeh lom péng koperasi merah putih. Silahkan, boleh, tapi neukelola bèk na bungong. Neumuduek ngon gurèe, kiban cara bèk sampai na unsur riba. Oh, ureueng gampông hawa nak bloe kolokas, bloe laju lé péng koperasi. Yum kolokas keudè 6 juta, peubloe keu ureueng gampông 7 juta. Tôp bacut-bacut, na riba hana, kareuna watèe geuakat 7 juta. Nyoe kon mutang 6 juta pulang 7 juta, alasan nak na kas desa, nyan meufir'aun abéh tengkorak tokoh. Nam phom. Nam phom. Ka sép ngon desya ureueng hana seumayang, ka sép ngon desya ureueng hana jak beuet, bèk lé meutamah-tamah desya ngon desya riba. Nyoe watèe lôn kuk-kuk péng riba meunoe na nyang komen inan. Sibok keudeh ngon péng riba nyang lam bank hana soe tham. Kita di bank itu ndak ada kekuatan, kita bukan pemegang hukum, kita bukan pemegang kekuasaan. Tapi meunyoe ata tamong lam gampông, kita ada kekuatan lewat kekuasaan gampông. Na jeulaih? Na jeulaih? Kawoe bak that. Nyang keu lhèe bak Maulud bèk na buet hareuem. Bèk meuadok-adok inong agam bak Maulud. Nyang ureueng inong pih jak meulasah watèe uroe Maulud sok-sok caper nam peugeudum. Ka pura-pura jak weuek pingan, jak atô nyoe, jak ka tadukong di rumoh deh kon. Jeuet jak Maulud ureueng inong boleh. Cung cot jih ureueng inong, nyoe inong ureueng agam. Bèk mak, hanjeuet. Kon hanjeuet jak Maulud ureueng inong, bèk meuadok-adok inong agam. Pulang kadang-kadang jak nonton dike, na dike-dike hadrah, pèh tum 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 nyan, i ureueng inong ka meusapat binéh panggong, i ureueng agam pih keunan geusyok-syok droe. Meupèh-pèh lheueh ureueng inong ngon ureueng agam, roh meupèh-pèh bahô ngon mantan jameun. Ya Allah, Abang Bukhari ko. Ka mak jaroe, "Abang di mana sekarang?" "Jakarta." "Kapan Bang pulang?" "Kemarin." "Masih apa sama anak-anak?" "Istri abang dah pisah lah tim." Nyoe jaroe hana puléh-puléh lé. Lagèe lam filem Shah Rukh Khan laju. Ha, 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 ha. Cok leubeh HP, CLBK, Cinta Lama Bersemi Kembali. Pat bak Maulid. Lôn koh bacut. Lôn payah lôn peugah kareuna lôn hadir lam masyarakat uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe kon Maulid, pesta. Pesta perkawinan lam gampông rata-rata pih hana mandum, rab mandum. Iteubiet di luar garéh tuntunan. Lôn peuingat beuh, pesta kon adat, pesta kon budaya, tapi tuntunan Rasulullah. Nabi neukheun bak Abdurrahman bin Auf, "Wahai Abdurrahman bin Auf, peugöt walimah lé gata bak pernikahan gata walau sineuk kaméng." Geuyue peugöt hidangan makanan watèe meukawen Abdurrahman bin Auf, walau neusie sineuk kaméng. Alheuh nyan Nabi watèe meukawen droeneuh ngon Safiyah, pernah Nabi geupeugöt walimah, geuundang jamé geubi makanan hidangan, walau nyang geubi Nabi kurma kering, roti tepung, lawak ngon susu kering. Menandakan peue, walimah pesta perkawinan ka na bak masa Rasulullah, Nabi geupeugah, "Adak jeuet pesta nikah gata yudhiru, tapeulahé-lahé, tapeudeuh-peudeuh." Maka Nabi geupeugah, sunat meunikah lam masjid. Alheuh nyan uroe meunikah nyan geuyue khok dafuf, rebana. I rumoh pesta rak trok intu barô khok rebana. Lagèe khok rebana trok Nabi u Madinah. Thala'al badru alaina min saniyatil wada. Nyang geuyue. Ureueng nyoe pandai teuma lom. Gam balok-balok hana teupeue-teupeue tra gadum. Nyang geuyue mantong hana ék dan dai laén, dai laén ka jeuet. Baca zikir-zikir beureujanji bak pesta ka jeuet, atawa peugöt haflah bak pesta leubeh beureukat. Nyoe seakan-akan uroe nyoe asai ka na pesta ka jeuet keu teumpat hura-hura, asai ka na pesta ka jeuet keu teumpat meusukaria, kon. Nyan leubeh-leubeh lom hati-hati that, mak. Deungoe beugöt, kamera na, saya bukan pembenci MC. Tetapi dikala kelakuan mereka itu biet di luar jalur, ini yang bermasalah. Silahkan pakai MC bak pesta, boleh, lagak acara na MC. Na soe atur suasana, na soe peugah-peugah, siap-siap kepada rombongan yang menunggu linto barô, yang aneuk muda siap-siap jak jemput idang bak linto barô. Yang aneuk muda siap-siap gantoe payong linto barô, yang mayok-mayok siap-siap gantoe ranup lampuan. Selanjutnya, nyang tamong dalam rumoh, 30 droe geulakée. Lagak na MC. Selanjutnya, ék ujong panggong, foto bersama. Ini mertua, ini menantu, ini adik ipar. Silahkan. Lheueh nyan acara peuet capli. Silahkan. Ka abéh, ka lheueh. Jok miet pulang, jok seudeukah jak woe. Ka abéh. Nyoe mulai poh 9 meupép-pép MC sampai poh 3 seupôt inan. Hana urusan. Ka lé lagu Hindia inan, ka joget-joget. Peulom na tim-tim bridesmaid, bridesmaid jih. Trok bajée paih badan hom lam bridesmaid nyang meusyar'i bacut. Nyoe umum jih bridesmaid, teutap bajée duyung icok. Pinggul meucap, jilbab lam bahô. Oke lah nyang tim bridesmaid pijuet lagée triplek, hana deuh sapeue. Nyoe badan lagée pingkuin teuijak. Isok bajée kok sempet-sempet lakée makan bakhe bak lôn, kolor meutipék-tipék isok bajée. Jak bak pesta nyang preh nyang duek bak barat inan, Pak Geuchik duek, Teungku Imum duek, tuha peuet duek, preh jamé ngieng ucong awaknyan teuijak. Nyoe teukeudi na gata-gata lam kawan nyoe hai tim bridesmaid pungo. Bék ka lom raka bak pesta gob. Ureueng inong wajéb tôb aurat dua, tôb warna aurat dan tôb beuntuk aurat. Toh warna aurat, bék pakék bajée lipéh, toh beuntuk aurat, bék meubeuntuk lengkak-lengkok tuboh. Bahasa laén, bak meucindot bék teupeue lé gob na cindot, bak lhok bék teupeue gob na lhok. Nyoe hana soe peugah-peugah lé. Makanya pép-pép kée. Teuka kupeugah lagée nyoe, na nyang teurimong, na nyang beungéh. Nyang keujeuet lam kitab geuh mukmin na dua. Na mukmin sejati, na mukmin munafék. Mukmin sejati tetap menerima yang namanya kebenaran, tapi mukmin munafék ilawan, itentang, ilawan. Nyan mukmin munafék. Jeulaih. Hati-hati ngu. Ya, nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Keupeue talawan, tateurimong, oh, lôn salah. Perbaiki ka abéh. Coba sama-sama uroe nyoe mak meutuwah, beuteubleuet mata neuh. Abéh péng meujuta-juta, manfaat tan, rugoe uroe akhirat deungoe. Nan deungoe. Neukalon meunyoe buroe jéh, buroe jéh, buroe jéh, buroe jéh. Teutrok dara barô na si aneuk miet, aneuk piep, peue keuneuk sanggar peue sanggeue. Ah, mak-mak aneuk nyan na, aneuk nyan na. Aneuk miet SD. Lagu-lagu peue? Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh, nge. Nyan jameun inoe pandai nyan lom. Aneuk miet SMP, lagu-lagu Hindi. Askia, lagu nyan na, nyang meunoe-meunoe peue dalam leubeh, ha. India ai buta. Kon ka komen Hindia gob bukan, bék dumpeue serba salah kon. Tapi neuudeb beusesuai ngon Islam nyang meutuléh bak KTP neuh, ngon agama nyang neuanut lé droeneuh. Ya Allah, lam Islam jeuet lagée nyoe, jeuet peubuet, han jeuet bék. Nan deungoe. Oi, nan deungoe. Nyoe keuh nyoe bahaya lam gampông uroe nyoe. Berdiamnya orang-orang baik itu gerbang kehancuran. Dan apabila buet salah watée ka ramé ureuëng peubuet, hana soe tham lé, maka salah itu dianggap sebuah kebenaran. Nyoe nyang ya. Jak bencong-bencong rata pesta, joget-joget bencong, bot-bot droe. Tapi kée kon inong, teuisuk luweue nyoe ubé-ubé mip nyoe. Manusia tanpa tulang dum. Nak meunan granat mata konflik, iju panggong iju. Pah, ha, cok. Mak, apabila bencong-bencong membuat sebuah komunitas bencong, kita nggak ada kekuatan lagi. Lôn pinah miet bék that tamong lam su keunan. Iteugom kée lé bencong, ipeusieng bak jalan. Tapi hana yo na keubah budi. Lôn ho lôn jak ngon supir dua, lôn dua krek budi. Sikrek budi aneuk dua aneuk ngon ka seb keu awaknyan. Bukan ilée. Bukan jamaah yang dimuliakan Allah, wala maksud. Ureuëng syiek lôn yang dimuliakan Allah. Nyan ka. Woe lam baksat maulud bèk na perbuatan haram, bèk meuadok-adok inong ngon, lheueh nyan lom bak maulud bèk na ata hareuem, bèk keubah seumayang. Sibok bak preh jamé, sibok bak rah pingan, sibok, sibok sampai seumayang tan. Nyang sakét that panitia maulid tai seumayang. Panitia dakwah leubeh lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ku imum adzan geubalek keu luwa. Oi, seumayang lé. Oh, geuh ku imum sakét that pruet ku. Teuh ku imum kah pakon luweue kuto. Nyang seumayang hanjeuet teupèh hai. Tanyoe uroe nyoe seuréng tapeugah-peugah kafé peuhanco Islam, Yahudi peuhanco, tapi perlu kita sadar pada malam ini, ternyata yang menghancurkan Islam itu orang Islam juga. Siapa mereka? Yang meninggalkan as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Nyoe ubé nyang trok deungoe dakwah, neujaweueb keudroe ngon até droe. Na neuseumayang peue hana, neujaweueb keudroe. Na neuseumayang, berarti lôn peudong agama. Hana seumayang, berarti malam nyoe nyang peureuloh agama lôn nyang hana seumayang. Jadi, umi na neuseumayang? Hai na neuseumayang? Siuroe simalam limong boh, 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Eh, poh 4 lôn. Luho 4 rakaat, asa 4 rakaat, 4 tamah 4, Allah buka syurga lapan. Amin ya rabbal. Maghrib 3, isya 4, 3 tamah 4 tu. Allah tôb nuraka tujoh. Amin ya rabbal. Seumayang suboh dua, rakaat pertama geupeuampon dosa malam, rakaat kedua geupeuampon dosa uroe. Amin ya rabbal. Hana umada kheun-kheun amin nyoe seumayang tan. Nan deungoe umi. Hai, makhluk paleng sempurna neupeujeuet lé Allah soe mak? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok keujadi. Lôn tanyong, soe lagak manusia ngon binatang? Laén tole, ya. Lagak manusia, ho rot göt manusia, rot diri keujadi, bukan di sisi penilaian. Rot keujadian bang sempurna kita bang, punya akal, punya nafsu, binatang punya nafsu tanpa, rot keujadian lagak, rot penilaian gohlom teuntèe. Umi, asèe nan turi? Berikan. Araneuh nan peulara asèe rumoh. Nyoe keujeuet hanjeuet ilikot lé. Araneuh neupeulara, neubi keuumpeuen asèe kon nyoe tuleueng. Ha, tuleueng nyang neubi lé droeneuh keu asèe, tok tuleueng neubi keu asèe. I asèe ipatéh keu droeneuh peue han? Ipatéh keu po lé asèe. Meuseuen nan asèe soe nan Bob meuseuen. Lakèe meu'ah lé nan Bob lam kawan. Bob! Langsung ijak. Bob lé jih. Ijak lé ju. Hi kan? Oh, keugob hi. Kai lé. Nyan nyang neubi lé droeneuh keu asèe cuma tuleueng. Araneuh uroe nyoe peue teuma geubi lé Allah. Dari hana geupeuna tanyoe lé Allah. Dari hana lagak geupeulagak hi teuh, lahé teuh itam, tajak suntik-suntik ka hi keu putéh hi Nabi oh. Hana pangkat, na pangkat, jabatan geujok, keukayaan geujok, dumpu geujok lé Allah. Limong boh watèe geuyue seumah Allah, pakon hana tem. I asèe tuleueng ibi lé po, peue iyue lé po item, pakon tanyoe manusia hana tem. Nyang keujeuet kadang-kadang mantong gèt binatang ngon manusia. Umi na manok di rumoh. Singoh beungoh umi cok breuh saboh reuga, umi cruk likot rumoh, umi hôi manok. Bèk lé, inoe itua lada, cara hôi manok kiban? Oh, saban ngon pawa cit. Krrrr. Ijak manok. Na akai? Soe kheun na? Manok hana akai tahôi i. Tacok ôn keurundong tahôi kaméng. Bak! Ijak kaméng. Padahai bèk dah peugah, tapi ijak cit. Tajak u lampôh na tapeula bak bi, soe nan makhluk Tuhan nyang kuh-kuh boh bi nyan. Mister Bai alias bui ataupun babi sisir, bui seugot. Tahôi, Tahok-hok bui idang peue iplueng. Bui hana akai tapi trok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi ie. Manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Hana gét dulu deungoe kaméng peue ureueng. Na geubeudôh bak geuduek. Kaméng udeb. Ulok-ulok tanyoe mak. Oke lah, luho panyang watée, asa, meugreb kan cukôp ék watée. Tapi hana ureueng seumbahyang. Lam keudè kupi, tarek ija ureueng lam keudè. Padahai keudè keu meuseujid, tapi meuseujid han ijak. Ya, ci neujak mak u kota Sigli, kan na Cina meukat-meukat meusé Sigli. Neujak u Banda Aceh, i Peunayong umum jih si Weng Peng Hu mandum. Tapi poh 6 seupôt itôb keudè Cina sipét mata nyan. Teungoh meugreb hana Cina sipét mata meusaboh bak jalan. Tapi i Cina raya mata maken meugreb maken wék-wék bak jalan. Rab geubi bala adalah rab geubi angén puténg beuliu. Tuléh status, "Apa salah kami ya Rab?" Tarek lagu Rafli, "Donya nyoe, donya nyoe, donya nyoe," ha ujong. Nyan ban buet. Meunyoe meunan malam nyoe, bék neukeubah seumayang nan deungoe. Umi nan deungoe. Hilangnya berkah rezeki karena kita ndak menyembah Sang Ilah. Nyang bi rezeki soe? Allah. Keu nyang bi rezeki tuwoe deuh na ulok-ulok. Nyang keujeuet uroe nyoe lakée meu'ah, nyoe geukon jaweueb. Uroe nyoe péng na, tapi seb keunoe seb keudeh, nan rasa. Nan rasa. Adakala kon na péng cit hana buet laju, nyan rasa. Hilang lapangan kerja, nyoe bukon. Nyoe seubab tanyoe jiôh ngon Allah. Tanyoe seumbahyang nyan jalur mi'raj kita ngon Allah. Salat jalur dekat kita ngon Allah. Salat jalur komunikasi kita dengan Allah. Teuma uroe nyoe seumayang beu-o pajan meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet bék beu-o seumayang walau akai mantong brok. Sebab janji Allah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Itanyong lé droen bak lôn, "Hai Teungku, neupeugah seumayang cegah keji ngon mungkar. Di gampông lôn ureueng seumayang akai keucukôp brok. Seumayang gobnyan cok inong gobnyan, seumayang gobnyan cue péng meulasah gobnyan, seumayang gobnyan butho meuseujid, sikrek-krek geupajoh." Kon salah seumayang, salah dia tidak punya ilmu tentang sembah. Nyang keujeuet na peureulée iéleumé seumayang. Na peureulée. Ék sah seumayang meunyoe hana iéleumé. Hai, lôn boh cuntoh bacut malam nyoe. Sigohlom seumayang, jak umon, jak tueng ié seumbah. Salah saboh rukon uduk membasuh mu. Apabila muka hana habéh bulut, na sah rhah muka? Ureueng inong tuwah lada geujak intat linto u Langsa. Watée woe jak seumayang luho i Panton, kana jamak takhé, jamak takhé bak asa. Watée neujak tueng seumayang teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Meunyoe lôn rhah muka gadôh warna lip, nak lakée lip gob beda lôn bôi." Ilôn biasa pakai Maybelline 206. Watée nak rhah muka meuneugampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka. Hana sah rhah muka, na sah tueng seumayang. Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Na peureulée jak beuet. Rukon seumayang padub boh, ci kheun lôn na piôh hék nyan. Padub boh rukon seumayang? Lhée, peurtama ka wujud lom. Ni, kheun nyoe satu, dua, tiga, peurtama niet. Keupeue soe ujong? Peurtama niet, dua berdiri, lhée teukeubit, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tayeue asée, 10 akhé tayeue tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi lhée, nyang phon lagée lôn calitra, nyang phon qalbi, keudua qauli, keulhée teuma barô fi'li. 13 boh rukon bagi lhèe, kalbi, qauli, fi'li. Mazhab Syafi'i paleng hék peutimang rukon qauli. Syarat baca rukon qauli barô sah seumayang, beudeuh deungoe keudroe. Lôn tanyong soal, jika kita ditanya orang, berapakah rukon qauli? Nyan ka neuseumayang, ôk-ôk ka putéh, igoe-igoe ka turôh. Padum boh rukon qauli? Nah, tu. Nyan teuh meunan, teuh lagèe nyan. Neutanyong bak até droe, "Ya Allah, jahé gohlom, ya Allah. Bangai gohlom, ya Allah. Pakon cit beu-o kuak beuet?" Rukon qauli limong boh. Yang pertama takbiratul ihram, yang kedua baca Fatihah, yang keulhèe baca tahiyat, yang keupeuet seulaweuet lam tahiyat, yang keulimong salam pertama. Nyan 'oh neukheun ata nyan beuteubayang, ini rukon, ini bukan rukon, beudeuh. Nyoe keuh nyoe teuh yue jak beuet, yue jak beuet, jak beuet na muphom. Nyan rukon qauli, syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe. Meunyoe hana deuh deungoe, han sah seumayang. Sidroe ureueng babah meu'en. Babah lagèe ureueng pajoh bu seuuem. Tapi su hana iteubiet intang rukon qauli, na sah seumayang. Yang kedua, syarat baca rukon qauli, bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami, hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Lôn nak teh droen. Yang pertama, iyyaka na'budu. Yang kedua, iyyaka na'budu. Lôn boi teuh beutôi. Lôn boi dua, iyyaka ngon iyyaka beda. Meunyoe iyyaka kepada Engkau kami sembah. Meunyoe iyyaka sinar matahari yang kami, na bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Teuh jalan sad, ra, ta, si, ra, ta. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Aci jak u lancôk keudeh, na umpung bieng tupat hana. Teutap cikok umpung bieng, maka ngon lhok bieng ngon cikok meunan na. Nyang keujeuet akai teuh meutre paléh, lam seumayang brôk akai. Pakon? Ileumèe ha. Dah lam seumayang brôk akai. Allahu Akbar. Blah neubleuet mata ucong ija krông gob. Wadimor. Blah deh gajah duduk. Blah nan mangga. Ingat neumotif mangga. Nyoe ija krông ibi lé caleg talo raya nyoe. Paih sujud, Allahu Akbar. Likot aki gak buka-buka. Ya Allah, ku anco aki. Nyoe wak gampông Muhammadi, wak Basilhok, nyoe pat aki. Lam seumayang brôk akai. Teubiet seumayang cok silop gob. Jak Swallow puwoe meuradu. Lam seumayang brôk akai, pakon brôk akai, hana ileumèe meunyangkot deungon seumbah. Itanyoe agam bang bak toh iek kon ka meuramah. Teumpat toh iek sira dong, modal geuikat bata ôt teuôt, ikeue bata lueng, bintéh barô kran, na luwah lueng 40 senti barô kran. Geutoh iek blah noe, blah noe bintéh, blah noe bata meuikat, geudong geutoh iek lam lueng. Teuh geutoh iek, cinu tan, plôk han, gayong tan, batée tan, ngon peue tarah iek. Tatarek bak kran han trok. Hai makna han trok meuteudong ngon bata maksud lôn. Ujong-ujong teungoh nyarawa. Aci ék beuet ngon abi, ék jeuet tampa-tampa, teukeudi jeuet tampa kiban cara tatampa nak jeuet. Muphom? Nyan barô rah iek ureueng agam, tak geula tapeugah ureueng inong, dah jeuet peugah abi keunan. Nan deungoe mi? Nan deungoe. Seumbahyang nyan beusuci badan, suci pakaian, suci, ladôm teumpat suci, pakaian suci, badan masalah. Hana beutôi manoe junub. Geuplè-plè brum, brum ka lheueh. Kon, wajéb peulé ié mandum tuboh. Oke lah ureueng pijuet sigoe plè brum jak ié mandum. Nyoe na dua goe badan lôn cukôp jak simpang. Meunyoe Banda Aceh simpang limong, jih simpang lapan sajan nyoe. Wajéb putroe ié ubena lipèk-lipèk tuboh wajéb. Nyang keujeuet beuet, beuet, beuet nak sah iba. Nan deungoe. Nan deungoe. Deungoe mantong. Ka rapoh 12. Poh padub tawoe? Poh sa, tinggai droen ka woe lom. Boh ka lhèe woe bak sat. Nyoe mak neukira aju beuet bak ujong, kumeusulé nyoe. Ai kubeudôh lé, mama ku. Tiep malam mak dari tanggai 1 buleuen sikureueng. Teubiet na pré seumalam, malam Jumat. Beureukoh na lôn pré sit, lam 4 thon nyoe lôn pré. Geuthat meu'oh ikheun lé aneuk agam lôn nyang phon. Kiban ikheun, Abi tiep malam jak dakwah. Di rumoh hana meupat dakwah lé. Jiôh buta ulèe lôn. Nyan aneuk lôn keu nyang yö lôn takot meunoe teuh gara-gara hana meusimalam di rumoh, ikheun bak mi, "Mi, neumita peundakwah laén keudéh." Nyan! Ka sakét ulèe di sini. Bukai lé neukira reklame woe bak sat. Deungoe mantong. Deungoe mantong. Woe bak sat bèk neukubah-kubah seumayang. Nan deungoe mi. Nan deungoe. Ka. Woe bak sat lom. Kemudian, Tamulod keu Nabi karena cinta keu, tapi ingat, cinta keu Nabi bukan sekedar khanduri mau, tapi jadikan Muhammad suri yang pertama. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan. Mak, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah jahiliyah. Jahiliyah itu pemabuk, penjudi, penzina. Nabi mendakwah, hilang mabuk, hilang judi, hilang zina. Nyoe tanyoe di Tuah Lada, pinah lam gampông bèk na lé mabuk, bèk na lé judi, bèk na lé zina. Mabuk nyang paleng parah uroe nyoe jenis psikotropika yang berbentuk tepung yang neukheun ngon sabu-sabu. Nyoe deungoe beugèt, teukeudi na lam kawan nyoe, tameulakèe bak Allah bèk na. Teukeudi na gata hai adoe lôn, hai aduen lôn, na teupèh sabè teuh, tadeungoe haba lôn siat. Apabila candu sabu-sabu, akan keunong dua boh hal. Yang pertama, keunong peunyakét paranoid. Peue teuma teungku paranoid nyan? Rasa malu yang berlebihan. Malèe teuh keu ramé, teuh ureueng, ya ju keu ureueng. Nyan efek sabu-sabu. Alèh nyan lom, akan terjadi pembekuan lam sel otak. Sel yang bekerja beku. Watèe sel nyan beku, maka hilang remote control. Meunyoe teubeungèh jih, ma ipoh. Teubeungèh jih, takue yah ikoh. Teubeungèh jih, takue-takue ngon ikoh. Na keujadian di Aceh poh hana? Na ureueng poh ma di Aceh, na ureueng poh yah di Aceh, nyan apabila candu sabu-sabu. Yang kedua, peusan lôn keu awak Tuah Lada, meunyoe memang na lam kawan lam lakèe bak Allah, bèk na. Teukeudi na, roh droeneuh nyang meukat sabè, nyang puwoe sabè, nyoe peusan lôn. Droeneuh neumeukat sabè nak le pèng nak kaya, tapi beuniingat, kaya droeneuh ateueh pembunuhan terhadap bangsa. Pungo aneuk bangsa gara-gara droeneuh sama dengan droeneuh pembunuh generasi yang berdarah dingin. PKI ipoh bangsa, icok icungke neumata, ikoh geulinyueng, ikoh pha, ikoh keumaluan, tapi droeneuh kon meunan neupoh ngon sikilo sabè, héng tangkorak aneuk gampông, ipeugah haba ngon jendroe pageue, ngon canggu ipeugah haba. Canggu isen ceudeuk itanyong, "Hojak, hojak, hojak," itanyong. Nyan dub nan ka bangsa mulia uroe nyoe. Maka lôn teukeudi memang cit bang nak meukat sabè, "Ai bang, ai bang, hai, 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 hai." Peusan beuh. Lam udép tolong mita aman, bèk mita nyaman. Droeneuh nyaman neuh bang. Moto Pajero Dakar peuet kali peuet luar biasa primong. HP mewah, péng le, kok nyaman. Jak jép kupi kai lôn mutu, paléng hana cék min simpang nirée ya. Ya. Meunyoe u Lhokseumawe bak platinum hanjeuet pura-pura. Beuna keunong glah cék nyan na, preso. Ipeugah meunyoe jép preso badan-badan, mungken mangat badan binoe glah. Ka ilée. Keudeh duek jép crungue moto jép kupi beungoh, ataupun bak cikgu keudeh Banda Aceh jép kupi saré. Nyan bak neuduek neujép kupi kok nyaman. Moto saboh-saboh Alphard na, Rubicon na, nyaman. Na aman. Teungoh neuduek mata sesoe. Rab lewat ureueng pungo ôk panyang lôn puntông. Ikheun lé ngon, "Bang, bang, intel." Ureueng pungo dah pike intel. Pai udép deh. Itanyoe nyang buet teuro gulam-gulam sawét gob, lho-lho bata gob, jak teubiet na, oh, lôn butuh jép kupi dua nyoe. Cukôp aman bak taduek, hana teuingat sapeue, rab trok intel dikeue lé ngon bang intel. Pane intel keu ureuëng pungo, beda. Nyang bunoe ureuëng pungo tapike intel karena hana aman udeb tu. Maka peusan lôn udeb biasa dan kumohon bak droeneuh ureuëng inong beuh, bék neudongkrak lakoe, neujak paksa lakoe beukaya bék. Lôn pernah berpidato di dua LP, LP Idi dan LP Sigli. LP Lam Baseh. 80% kasus narkoba. Sempat lôn tanyong-tanyong lheueh ceuramah duek-duek. Padub thon bang inoe? 15, kon dit 15. 15 thon bang, mita meuratéb jeuet po. Tapi nyang sakét teuka nyan lam peunjara tinggai mantong meurok akai. Nam deh ka lam LP ka beusadar, ibadat-ibadat terus. Hai ka 15 thon pun pike lom man. Ada kala até sumu udeb ju peue peugah bangai lah keu la ilaha illallah. Dan lôn yakin meuseuna awak LP item meuratéb 15 thon nyan hana payah peuleueh, sigadoh keudroe inan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Gadoh ju keudroe, blub gadoh, ho hom. Nyang peue peugah jih, lôn teungku hana lôn heuet nyang mukat nyoe. Ureuëng inong lôn ikheun bak lôn sakét that. Peue ikheun? Teulah meukawen ngon droeneuh. 5 thon meuhonda saboh tan, nak meukawen ngon mantan ka kaya. Aduh. Teuikheun mantan bang dari até hlok cuaki ceumeukam sakét bang. Dum nyantong deuh, oh, glang meukong. Teubiet inan lôn kaya. Kubuktikan bak inong lôn kaya. Meurumpok teuh bos-bos mafia. Pakon dek daheu-daheu that? Na péng bang. Bék pike panyang lé, ka jeuet tôp bak udeh. Bantu abang. Peulewat barang abang perbatasan Pekanbaru mantong. 80 kilo nyan boh ui bateue barang yub urusan kah ayue. Ideh na sopreh, nyoe asé kaba, kawoe ideh Avanza 2025 kubi kah saboh. Teusuet na matai, wow, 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 wow. Avanza, Avanza. Trok ulang sa lam penjara ka Avanza padahai. Nah, keujeuet hati-hati. Maka bang, lam kitab Jawakit Jawahir, lumboi 30 bateue. Le that geupeugah inan, salah saboh bahaya meukawen. Kamoe agam bak puwoe nafkah nyang halal. Dan nyang keudua, bak tapeutheun heuet peurumoh nyang meulanggeh ngon syariat. Maka jih nyang muda-muda payah beuet nyoe. Lop lumboi 30 ukeue Jawakit Jawahir beuet inan, kiban membina rumah tangga, kiban udeb rumah tangga. Le meuramah uroe nyoe. Bak peutimang maruhôi nyoe. Hana peutimang, pép-pép. Nyang keujeuet lôn mohon bak ureuëng agam, teukeudi ureuëng inong pép-pép bak neupeureumeun. Karena geupeugah lam kitab, perempuan itu sesekali pendek akal. Maka bék meusabe puk ngon awak paneuk akai. Nyoe bang, meunyoe peurumoh droeneuh kai baca rukon khutubah bak ulée peuratah, hana meujan leueh, ha. Ha, meunyoe hana ileumé teuhadapi, ha, asé aju. Ha, meunyoe meunan dua basa lom, cok iktibar. Nyang keudua, pinah lam gampông judi. Nyang geukheun judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Itanyoe judi tapike maén péng-péng kon. Na teuingat jameun maén ludo cupo? Na ludo jameun. Na, na. Nyang talo cok karét ikat linyueng. Nyan awak duek-duek nyan na roh lam kawan. Ai teumasok kèe roh si na. Gohlom tajak beuet jameun. Nyang talo tinggong-tinggong. Maén poli nyang talo push up. Maén seukak nyang talo bloe-bloe ie. Nyan ateueh nama ka na tarohan itu judi. Judi nyan hana kaya cupo. Judi hana ka, teukeudi ipeugah judi nyan menjanjikan kemenangan, payah jawab, itu bohong. Bohong, tidak. Judi menjanjikan kemenangan, bohong. Kalaupun kau menang, itu awal kehancuran. Rhoma Irama. Ana, teutap talo tanyoe. Cukôp hayeue Cina nyan. Oh, ngeri that. Tapi alhamdulillah kita bangga kepada orang Aceh. Mampu dia memperjuangkan domino chip itamong lam KONI. Hayeue, sibak agam Aceh. Nyang meunyoe uroe nyoe, meunyoe batée ka itamong lam olahraga, insya Allah mungkin 10 thon ukeue zina jeuet olahraga cit. Insya Allah. Lé. Olahraga, olahraga. Insya Allah. Peue peugét bangai neugara nyoe. Nah, hayeue peujuangan awak nyoe, meuhayeue, hayeue that. Nyang payah taboh cap, nah, cap. Kampung, nyang keujeuet ureuëng syik lôn nyang berbahagia, bék roh lam judi. Nyang keulhée, bék roh lam, terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Bunoe mulod mak, ya. Nyoe mulod bunoe. Hana ijak-jak calon meulintèe ngon rumoh bunoe. Watèe ijak agam neumuka pintoe-pintoe, neuteuk adèe-adèe ka nah neujok. Pulai ijak ngon Honda Raya su. Trok laju rot langsam. Trok keu rumoh, tet, tet. "Assalamualaikum." Beudôh Kak Salma buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Ya Allah, Nyak Fauzan lagoe." Lé ulèe geutiek mak, beudôh-beudôh ulèe geutiek mak. Peue na aneuk na Intan, Iin, Bang Fauzan ikeue. Mamak bilang bentar, Iin geusiap-siap ni, Mak. Beudôh teubiet Intan, ék Honda, ho jak aneuk, "Mak, bentar ya, Intan ke Sigli bentar." "Ngapain, Nak?" "Mau bikin laptop. Laptop kakak dah rusak." Ai, nyan Honda Warrior nyan sila keue likot meuklèh-meuklèh. Sila keue miyueb lam likot manyang, meunyoe iduek meuceudet rhot i. Payah iduek péng. Watèe iduek péng, ubena jén-jén icong glé nyan keunan meusapat mandum. Teuma meunyoe iduek péng ka jeulaih manyang ureueng inong likot. Ureueng agam miyueb nyang meunan Honda rubah ukeue. Teuma meunyoe irém peue keunong bak ulèe sigam nyan. Nyang timang ngon ulèe keunong keunong. Ulèe meunan. Man sesuatu nyang berharga bak dada ureueng inong, keunong bak ulèe ureueng agam. Kon lagèe keunong setrom listrik bak ulèe teuh. Drrrr, nah. Beudôh sigam nyan iho u laôt iba jak duek-duek binéh pasi. Ingat, Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih bernama Akwarun, Akwar. Buet jih, watèe meusapat inong agam nyang kon mahram, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igusuk bak kudok ureueng inong. Ureueng agam, lampu Telekom mirah aju, wi, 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 utang. I ureueng inong lagèe lintah keunong racôn aju. Pulo agam mulia bacut mat-mat jaroe. Cuma kamu sayangku di dunia ini, iya bang. Ujong-ujong rubah sinong nyan ngon pantôn. Adik, iya bang, tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu bang, coba adik tengok itu ombak di lautan. Bicahnya ombak di pesisir pantai, bicahnya adik di hati abang. Ideungoe lé sinong nyan bulèe geutiek, hup, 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 bulèe geutiek. Pajan teukeujot tiga, bola ka beureutoh, tiang gon ka patah. Baru abang jahat. Keupeue lom? Ka jeuet meunyoe agam geuakai, bèk ka klik nang beuliu keu dan meunikah. Meunyoe agam brok akai, hana peue-peue pi klik. Peue ngat klik abang kok jahat? Siapa jahat? Adik apa abang? Abang, abang ngat jahat. Abang cuma minta, adik napa kasih? Oh, sinong nyan rumoh meukuruok muka trok tuah lada keu lé mak, pakon intan, na takon pi. Pak kawoe, pak peugah laptop. Man soe peugah laptop kah i Faudan. Pakon i Faudan peugah ubeng bungong sajan ni. Anco laptop masab sikureueng buleuen keumong laptop. Nyang malèe aneuk inong peue aneuk agam. Nyang malèe gampông ureueng inong peue gampông ureueng agam. Nyang malèe ma ureueng inong peue ma ureueng agam. Peusan lôn keu gata cut kak lôn beuh, hana peue coba-coba tiek bangke keu asèe. Hai Teungku, meuseue aneuk lôn kan sikakak na ibeuet 7 thon. Itunangan ngon Teungku. Teungku na geubeuet 15 thon, man geucok Teungku siat geupakat jak u Beureunon. Bak tekstil lheueh nan jak bloe ija bajèe, keu meunikah nak sama-sama mandua blah pihak keuluwarga. Man Teungku jak cok ka hana peue-peue nyoe. Neupike Teungku hana alat saja Teungku. Ija krong la beuet. Meuhan han rubah Walid nak Dewi boleh. Amira, pejam mata, bayangkan Walid, anco! Bèk jak peugah, cukup bahaya. Bèk asai ngon Teungku hana peue-peue, mat bagah ngon Teungku lom ija krong. Nyoe ka lôn jak kheun keu Teungku, bang, kon, kon. Iblih hana ituri Teungku ngon Teungku jih. Nyang keujeuet, nyoe keunan reuloh ngon ata ubé paleuet rusak ubé donya beuneuteupeu. Nan deungoe? Nan deungoe? Ilôn hana mustahil kubaca lé Quran, seorang pimpinan dayah éh-oh dengan muridnya. Hana pikiran kupi ilôn, ka lheueh kubeuet sabab. Syekh Bal'am bin Bahura, Syekh Basisah, meuribèe aneuk murid ipo lawan. Ujong-ujong inan dirubah lagi. Kon bermakna tena gurée rhot keunan takheun peue kon. Iblih hana turi teungku kon teungku jih. Maka ban ceurak bék toe-toe keunan laju. Oi. Geujeuet ilong, ilong geuamanah lé gurée-gurée lôn i Bireuen. Kusyukur ka neupeugah dayah nyoe. Bék teurimong mondok aneuk putri boh siap. Tanyoe ureuëng muda mantong. Sabab aneuk dara beuet jinoe beda ngon jameun. Aneuk dara jameun jipeugah bang gurée bakai ju. Engko, lôn awak beuh. Lôn pre lhée uroe jak u blang mak. Meunan laju. Aneuk miet lôn nyoe ka lagée nyan. Assalamualaikum, Walid. Peue na? Walid, lôn izin. Ho nak jak? Ho gampông. Man bék woe deh. Walid. Nyan teuka iboh na Walid. Nyan meukhot-khot na. Nan deungoe? Oi, nan deungoe? Kon lôn jak kheun keu teungku, Iblih hana turi teungku ngon kon teungku. Keucuali hana lé nyan geujok kaseh, nyan jeuet. Nam phom, nam phom mi, ho kakak lôn han seulamat gata bak zina, neuk adoe, adoe, sayang keu droeneuh. Bék uroe nyoe yoh mantong asli ka jok-jok pre masa boh nyan. Nyang sayang singoh keu awak nyoe nyang biet-biet. Dai biet-biet ijak meuh blah manyam, dai pura-pura sikrek somai sagai. Nyoe awak nyoe mita péng pula-pula pingkui, 6 juta 600 simanyam 15 manyam. 15 manyam lam mantuha rhot. Mak mita péng, neu ucok aneuk muda neukalon hi lagi ban hi kai. Mata ka lhok, rusok ka lam, pruet ka ijo, leubo-leubo ka hitam mita péng. Ya, tapi amanah lôn aneuk muda tetap kerja keras. Bonus keu aneuk muda. Selagi kau sehat, kerja yang giat, masa muda jangan kau sia-sia. Selagi kau kaya, jangan foya-foya, gunakan harta di jalan bertakwa. Nyang peusan lôn. Oh watée sehat keureuja beujeumot, bék boh-boh masa nyoe hana teubiet poh 9 malam, woe suboh, duek keudè kupi gob meujiem-jiem. Seubeuna jih po keudè kupi nyan hana galak isit tiep-tiep inan. Mah dia peugah sagai. Bak-bak awak lôn na peugah tadi. Nyan teungku duek poh 9 peuet that, ié teh hangat saboh. Ibeudôh poh 5 seupôt taneuk YouTube hana mangat. Na meudeh jatah jih duek ka iduek gob mong droe-droe. Duek inan woe poh 5, éh meugroe-groe. Tuléh status beuda éh poh 4 suboh, poh 4 seupôt akan indah pada waktunya. Éh indah, kumieh ka kuneng. Pajan indah beu-o julo. Ha, bukai lé, woe bak that lom. Yang selanjutnya, nikmat paling hebat lahir Muhammad, membawa Islam sebagai lôn tanyong na cinta neuh keu Islam. Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhir. Hingga ureuëng Islam bak ulama uzzamaniyin. Lôn nak tanyong bak droen, Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang betul, tugas kita malam ini sama-sama menjaga udkhulu fis silmi kaffah. Tamong lé gata lam Islam beuseumpurna. Bék KTP Islam, sikap gata, tingkah gata, pakaian gata tak mencerminkan kita orang ci seuôt, uroe nyoe Islam makin maju atau makin mundur? Mundur beutôi that. Sayati ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismon wala minal Qur'an illa rismon. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Kiban surah Islam tinggal nama, ci seuôt. Nyoe malam nyoe nyang trok keunoe ka nyoe mandum KTP Islam. Tapi na mandum muphom Islam. Na mandum tem peubuet peurintah Islam. Hana. Nyang keudua, Al-Qur'an tinggal bentuk. Ka nyoe beutôi rata rumoh na Qur'an. Na mandum rumoh jeuet baca Qur'an. Tatéh sidroe-droe malam nyoe, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe le woe ngon tinggai. Lam puasa na ureuëng tadarus i meulasah, nyang na lagak ibeuet pajan kon lheueh taraweh siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lagak lagèe. Ci deungoe poh 4 kiban beuet. Poh 4 suboh. Afala ta'qilun. Sawo, sawo, sawo. Teuh ipugoe suboh ureueng, keu ipugoe bui jeungeut. Lheueh ipugoe gob jih, ibeudôh poh 10 iwoe pajoh bu. Ka teujadi peue gohlom? Islam tinggal nama. Tapeugah sabe ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Beuka nyoe meulasah ka cukôp lagak hi wat tingkat ni. Ka, nyang azan aneuk muda peue ureueng tuha? Aneuk suwili. Teuma ureueng tuha azan, ôt na seumangat keu ôt droe keu. Tapike sigoe-goe peue almarhum meulasah. Thok-thok miet batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Tai bang suboh kon jaga teungeut dilom. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin, seumangat teupuhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak pangwa. Jadi ka poh 12 jampok dubiet jih. Jadi imam anak muda hana keurasa 20 rakaat tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin. Imum raya su. Imum muda, mam ya imum umu ka 80 watèe. Imum keunubah Soeharto. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin meurut nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. As-salatu tarawih rahimakumullah. Aneuk muda. Aneuk muda masa Belanda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Gadôh seumangat. Nyang keujeuet ho nyang muda-muda, bangkit aduen selamatkan agama, rapatkan barisan. Untuk jeuet keu bileue tarawih, hana payah jak beuet 10 thon. Untuk jeuet keu muadzin, hana payah jak beuet 20 thon. Teuma pakon aneuk muda han tem azan jawaban malée. Pakon malée hana ileumèe. Meunyoe keu su cukôp lagak-lagak. Iduek bak sagoe cucong glé nyan cok uroe meulagu keudroe. Creng. Kok gitar. Batén meupaké deungon sang lahé, pakon udép ka meuubah. Husni Almuna. Tadeungoe blah deh lôn laén lom. Andai dipisah laut dan pantai, ha mungken. Hana soe tapisah, ha mungken, jeuet. Nyan ban bat, tapi teutajok miet teutajok dan bang na azai dah. Nyang keujeuet bahasa ureueng awai, dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Nyang keujeuet ban na seni lagak keudroe. Nyang kalon ku Johnny Akbar meunoe. Meuseulaweuet mangat deungoe seni. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Seni. Aci ék ureueng tan seni. Wa ya Nabi, salam alaika. Tuha irama ngon jih. Hai, Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Rhoma Irama hidup punya seni, umu 80 beliau nyan, tapi peue nyang kalon jeuet keu la. Kalau ureueng plueng-plueng beungoh geuwoe cok peuleupeue ngon tuléh, rrrr, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani satu dua, jeuet lagu. Teukeudi ramai-ramai, watèe na kompi, toto kompi nyan na bak sawét di batèe. Nyai kalau ureueng koh-koh sawét jeuet lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu sawit orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu sawit orang. Banyak orang mengatang dalam mencari nafkah. Cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jeuet lagu. Nyan aneuk muda, bèk salah muphom, eh. Bèk teuk leupah lôn woe bak gotong royong malam nyoe, ka ibang teuboh beudôh jak adan tu. Teuingat geupeugah Teungku Syukur Buklam, dangdut Rhoma Irama, oh, ka beureh. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyan pasoe lam umpang u laôt beuleueh siat. Bukai lé woe bak sot. Tacok keusimpulan, na sayang keu agama? Na sayang keu agama? Hana cara laén peudeb agama meunyoe kon deungon, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Maka peugöt beuet, alhamdulillah. Meunyoe ureueng tuha di rata gampông ka abéh na beuet, leubeh-leubeh Sirul Mubtadin. Lôn mi, lôn seumeubeuet majlis taklim di Pidie Jaya, kawasan Meureudu, Ulim, Trienggadeng, leubeh kureueng nam titek majlis lôn 14 boh teumpat. Na jamaah lôn leubeh kureueng 1300. Tapi, nyang ureueng agam cuma 20%. Watèe lôn seumeubeuet teuingat trok gampông nyan, peue ka abéh almarhum lakoe gampông nyoe. Lucu teutajak bagi bumoe lôn udeb geulam. Tok teuék beuet almarhum sagai. Nah, keujeuet malam nyoe lôn peugah ho keu abang lôn, han jeuet keu alasan, han kureupok jak beuet hék that kujak u glé, han kureupok jak beuet hék that kujak u blang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tanyoe na lhèe droe ngon. Nyang peurtama, imeungon ot abéh nafah. Nyang keudua, imeungon ot binéh kubu. Nyang keulhèe, imeungon sampoe tamong syeuruga. Nyang imeungon ot abéh nafah, sanak, famili, keuluwarga, jabatan, pangkat, seutia that ot abéh nafah. Innalillah, sawét milék orang laén. Innalillah, toko ilôn putu milék gob. Innalillah, tambang emas milék gob. Innalillah, peurumoh data gob. Tapi uroe nyoe pakon tameubiet-biet ngon glé nyan, sehingga tinggai seumayang, tinggai jak beuet. Pakon tameubiet-biet ngon tameukat nyan, sijeuem hana tem tôb keudè ék beuet. Innalillah, hai tem meungon. Nyang keudua, imeungon geutanyoe ot binéh kubu. Tho, aneuk, peurumoh, syedara, keurabat seutia binéh kubu. Nyang keulhèe, ipeungon tamong syeuruga, seudeukah jariah, ileumèe manfaat, doa anak nyang soh, teumasok beuet. Maka lôn peugah meunoe buta, jak beuet. Jak beuet. Rayeuk that pahala jak beuet abang, rayeuk. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Kira-kira ék seumayang sunat 1000 rakaat? Bèk la'an 1000, taraweh 20 rakaat, payah lom-lom soe imum. Tapi neuék beuet, hana neuba kitab, hana neuteumanyong, hana neutuléh keusimpulan. Ha, walau teungeut. Gurèe Abi seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Ya Abi, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah. Ya Abi, hana keunan-keunan ukeue, geubaca ju kitab. Ilikot. Sallallahu ala Muhammad. Preuk jaga ureueng inong, péh ngon, "Ya Allah, kawoe." Ha, kawoe. Ban lôn kheun kawoe, bibi jak woe. Hana meusalah, jeuem ka poh syèk, kai meukawen dua boh jarôm. Meunyoe kai meukawen jarôm, siat lé ka lahé aneuk saboh lé, poh sa saboh, poh dua ka dua boh. Ilôn kumat haba droe poh sa, poh sa tawoe. Ha, poh 12 ka neubeudôh. Tapi hana peue-peue mak, memang ka trok SMS, "Yang, pulanglah." Nyan ka jiwoe ju. Soe tu'oh kadang bak neuwoe nyan meutamah umat thon ukeue saboh teuk. Bukan. Nyoe lakèe meu'ah gurèe-gurèe mandum, mungken ubena pendakwah di gampông Tua Lada paleng ancô keu malam nyoe. Leulah lôn mak, kobra leulah lôn. Hék that. Ka. Wala maksud. Meunyoe meunan, jak beuet rayeuk that pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjông 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe lagèe kunjông 1000 droe ureueng sakét. Han ék tajak, ék neujak mak 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Paleng dit sidroe-droe 20, 1000 droe 20 ju, teuma ék majelis taklim na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na geuh célék, abéh le meurubayah. Man di langganan 2000, 1000. Ladôm na si ureueng beuet, ka meuthon-thon geujak beuet, meusigoe tageutiek péng meucibèe tan. Nah, jak beuet meusunggoh-sunggoh, ngon tabeuet geutueng iba, ngon tabeuet na beukai uroe akhé, ngon tabeuet udép agama, beuna beuet. Nyoe harapan lôn, leubeh-leubeh lam gampông Tua Lada. Meunyoe ureueng tuha geutem beuet, aneuk muda nyang duek-duek nyoe, si awak beuet-beuet beureukat. Nyoe nyang sayang droe nyoe, SMP, SMA ka han tem jak beuet lé. SMA jak sikula han jeuet baca Quran. Lôn nyang hireuen lôn mak kon keu jih han jeuet baca. Droeneuh ureueng chik. Pakon hana meurasa beuban. Ya Allah, pakon aneuk lôn han jeuet baca Quran. Ya Allah, pakon aneuk lôn hana seumayang. Dit mak, dit mak na pikeran ureueng chik keu aneuk dit. Pikeran teuntang agama dit. Meunyoe keu masalah bu sabe-sabe teuingat keu. Gam ka pajoh bu, gam ka pajoh bu, gam ka pajoh bu. Aneuk lôn na seumayang, aneuk lôn na beutôi beuet. Uroe nyoe hana meuneupeureumeun pih, rata keudè wifi aneuk miet teuduek-duek. Nyoe ho ka tokoh-tokoh Tua Lada. Bèk jeuet droeneuh peunonton keuhancuran generasi Tua Lada. Teutaeu malam hana jak beuet rata keudè wifi duek. Pak geuchik nonton nyan, imum nonton nyan, peugah-peugah lom, aneuk miet tanyoe ka duek-duek keudè kupi. Hana sebuah pemikiran untuk menyelamatkan mereka daripada rusak moral mereka. Lakèe meu'ah. Aci sigoe neuduek malam nyoe, wahai tokoh-tokoh, laén teuh bah laén. Aparatur, perangkat, itamong deungon kaur-kaur mandum inan. Pak-pak geuchik tamong inan, kungku imum. Aci neudeungoe haba lôn sikrek neukheun bak até sanubari droe malam nyoe. Ya Allah, rab 5 thon sapo kamoe duek jabatan Tua Lada. Seulama lôn duek jabatan rab 5 thon, dubna na program lôn keu agama droe, ya Allah. Padum na pikeran kamoe tokoh-tokoh untuk peuseulamat aneuk muda gampông, untuk peuseulamat generasi gampông beulam neubeuet. Dubna na program nyan, ya Allah. Sang lôn tuan rasa, jareueng-jareueng na kantô keuchik nyang rapat teuntang perbaikan akhlak. Nyang na rapat perbaikan jurông mana, perbaikan lueng mana, BUMG ke mana kita bawa. Nyoe meunyoe memang na pikeran bak abah neumeuseu, hai teungku, peue tanyoe urusan aneuk gob, beutôi aneuk gob, ma i gob, aneuk i gob beutôi, watèe reuloh agama bak aneuk gob, soe po agama reuloh? Agama gob, agama tanyoe? Nyan maksud lôn. Maka malam nyoe ci teumiké that, droeneuh pih cupo. Ci seuôt beujujur. Seulama udép neudub noe ka hi-hi tuha, ka hi meuninggai neudub noe. Ten éh-éh ngon lakoe, na peunah neukheun-kheun bak lakoe, "Ayah, si abang ka rayeuk, si kakak ka rayeuk, tanyoe ka tuha-tuha dua teuh. Teukeudi meuninggai tanyoe dua, Ayah, aneuk tanyoe ék jeuet jeumbatan keu syeuruga atawa jeumbatan keu neuraka?" Na peunah neutanyong-tanyong haba nyan, beujujur bèk sulet. Hana ngon. Seuakan-akan aneuk nyoe lheueh tameuaneuk na rayeuk ju keudeh, na ka keuh meunan ju keudeh. Kon. Nyan aneuk nyang geujok lé Allah bak droen saboh, dua, lhèe, peuet boh sapo, gèt neujaga seubab droeneuh tamong syeuruga. Hana gèt neujaga ngon jih keuh droeneuh tamong neuraka. Nyang meudeubati. Maka beumeurasa beuban aneuk nyang ka na uroe nyoe. Peue lom nyan aneuk-aneuk inong dum. Aneuk inong cupo meunyoe gohlom meukawen han glah langkah ngon droen. Ho yai jak, pat yai duek, dosa keu droen iplueng. Tapi meunyoe ka lheueh meukawen nyan ka glah ngon droen. Pakri keuh aneuk droen ka ijak masa boh nyan, jak kuliah keunoe, kuliah keudeh, trok keudeh, iwek-wek keunoe, iwek, dub na desya. Beutingat keunan mak, tanyoe mak, tanyoe manusia nyoe na syeuruga na neuraka. Maté leumo hana syeuruga neuraka jih. Maté kaméng hana syeuruga neuraka, maté bui hana syeuruga neuraka, maté ureuëng lagée bui na. Bak beda bui, bui lagée bui ngon ureuëng lagée bui beda. Mantong gét bui lagée bui. Bui lagée bui tapageue han igrôp, tapi meunyoe ureuëng lagée bui igrôp. Peue seungab le? Ya mak, na deungoe mi, nyoe ho ureuëng syiek lôn, adoe-adoe lôn, syedara lôn lam meunasah. Tolong selamatkan anak-anak bangsa, tolong selamatkan anak kampungmu. Jangan biarkan mereka terdidik bodoh tanpa ilmu agama. Meunyoe taharab bak mai, mai pih larak dua barkung ayah. Kiban cit cuba peugah kanun lam gampông. SMP, SMA wajéb beuet. Hana neubi jak bak dayah nyoe pat meunasah peugah beuet plot dana. Eu gurée seumeubeuet beuet, bék biarkan generasi hanco. Uroe nyoe meulasah nyoe mantong na ureuëng tuha-tuha nyoe. Maté ureuëng nyoe soe peureumeun. Ilong mak lam gampông majlis taklim maté ureuëng seumeubeuet hana susah lom. Jeuet tamita ureuëng beuet, ureuëng seumeubeuet laén. Maté ureuëng beuet soe beuet ukeue. Meuseue, nyoe inoe na ureuëng agam jak beuet 50 droe. Tiep-tiep malam Jumat sabe jak beuet 50. Ha, meusigoe maté 50 droe. Jumat ukeue soe jak beuet? Na lom. Nyan maksud lôn, bri tem gantoe lé aneuëk tanyoe, nyan maksud lôn. Tapi uroe nyoe hana sapakoe tanyan, neukalon balée beuet lam gampông, la hayyun wala mautun, han udeb han maté. Aneuëk miet bak wifi nyoe, bak keudè kupi jih mandum ngon game, mandum ngon HP. Tajok HP saboh sapo lom keu aneuëk. Uroe nyoe nyoe tahieng-hieng aneuëk teumeu'en HP. Pajan meunyeusal mak watée lheueh maté droeneuh, neuwoe malam Jumat u rumoh, ya inan neuklik, neudong pintoe rumoh aneuëk. Mak i luwa neuh. Ka kalon neuh lam kubu mak neuh. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuh. Mak i donya na seumbahyang neuh. Mak i donya na puasa neuh. Tinggai seumbahyang mak, tinggai puasa mak, mak harkat uroe malam deumi gata neuh. Pakon tuwoe keu mak neuh, pakon tuwoe keu mak neuh, mak woe u rumoh malam nyoe neuh, mak lakée doá bak gata neuh. Mak ka buhuk lam laôt dosa. Alhamdulillah. Aneuëk na tinggai Kuta Krueng walau meusiat. Na tinggai blang blah déh siat, na tinggai i lateuk siat tawoe malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh baca Yasin, ileueng jaroe, "Ya Allah, neutulông mak lôn, neupeujeuet kubu mak lôn peungeuh beureukat Yasin." Seunang neupeuhan. Tapi aneuëk nyang neukeubah uroe nyoe bèk la'an ibaca Yasin, iseumayang tan, weueh neupeuhan. Neudong pintoe aneuëk, pakon tuwoe keu mak neuh. Sikureueng buleuen neuh gata mak kandong neuh. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuh, han lahé normal mak plah pruet mak deumi seulamat gata neuh. Pakon beugitu raya gata tuwoe keu mak neuh. Hana mak duek i rumoh neuh, rata lampôh gob blang gob mak tumpah keureuja mak mita péng uroe malam deumi gata neuh. Mak peukula gata nak na masa depan gata, tapi pakon tuwoe keu mak neuh uroe nyoe pakon neuh. Ka jeuet mak neuh peugah meugapeue jeuet. Sayang neuh that keu mak, meuninggai mak neuh uroe phon neuh klik. Nyan soe nyang trok jamé klik. Mak lôn hana sakét keu meuninggai bunoe beungoh. Soe nyang trok uroe phon, uroe keudua ka kureueng bacut. Uroe keulhèe tiga droe peugah haba ngon jamé. Lheueh neujôh seumiyueb mak, mak pula batèe nyang langsa, woe langsa, nyang takeungon, woe takeungon. Mak pat éh, pat lam lampôh jeurak soh jeuet takeubah. Na teungat teugeulom dan aku. Nyang keujeuet peusan lôn bèk jeuet keu aneuk seupah seupeueng ureueng malau. Hék di ureueng chik jameun geumadeueng jinoe tan lé tabakoe. Nyoe keu nyoe cit po ngam keu aneuk droe dubna ka neumaneuk ureueng ék jeuet keu aneuk nyan. Ék ngon aneuk nyan syeuruga peue ngon aneuk nyan neuraka. Nyoe keu nyoe lôn mohon malam nyoe. Bak peurangkat-peurangkat balée beuet na lam gampông neupeugöt kanun syara meutuwah neupeugöt. Bèk lé duek-duek aneuk miet nyoe meu'en HP. Bèk lé duek-duek aneuk miet nyoe lalée ngon game. Sayang tuha lada 10 thon ukeue. Sayang 15 thon ukeue. Takot ipimpin lé ureueng pungo. Peureuté pop sabé uroe nyoe, peureuté weng chip uroe nyoe, peureuté maén game. Nyan keuh nyan tukang mat nanggroe ukeue. SS. Jak-jak lé, pup lé sidroe. Nyan ku. Maka haba ubé haba, buet ubé buet, peusan lôn satu, bil ilmi hayatul is, ngon beuet agama akan kokoh tuha lada. Meunyoe hana beuet, Islam akan mudah-mudahan nyang lôn sampaikan dari bunoe ka poh 10 bunoe ka lôn ék kureueng 10, nyoe ka poh 12 lewat 15 sama deungon ka 2 jeuem 25 menit, rab 2 jeuem siteungoh. Keusimpulan, Molot beuéh, keudua bèk na ataha, keulhèe bèk na perbuatan haram. Jadikan Muhammad suri tauladan. Kita hebat hari ini berkat Nabi Muhammad, basahkan bibirmu dengan berselawat kepada Nabi Muhammad. Jangankan kita, Allah sendiri berselawat kepada Nabi Muhammad. Kemudian lahir Muhammad mempersatu umat, mari kita bersatu bèk pecah belah. Lahir Muhammad pinah mabök judi zina, mari kita basmi selangkah demi selangkah. Lahir Nabi Muhammad membawa agama yang paling murni, Islam, maka tugas kita sama-sama menjaga, harapan lôn, harapan lôn, jangan pisahkan agama dari kehidupan. Maknanya, ke mana engkau langkah, apa yang engkau lihat, apa yang hendak lôn lagée nyoe sikap, boleh ndak lôn lagée perilaku. Kalau Islam mengatakan tidak, maka tinggalkan. Nan deungoe mi. Saboh teuk nyang terakhir, ata nyang keujadian lam gampông uroe nyoe bermacam-macam. Meunyoe buet nyan sesuai muafakat lé syariat, silahkan. Tapi meunyoe buet nyan hana muafakat ngon syariat, coba tinggalkan. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim.